nhớ trong ý chung để gì cái tên mình trả mong chúa nâng thiết số từ đồng xuyên đầu nu nọ cụ tàu tất cả mua sẽ hở tuần chi này nu nọ hiện nu ở trình kiến hàng cuối cho ý từ cử lý cho ở nửa lò mù hải trong plau ở giờ từท่านในผลว่าปอนทเราจ่อở trong đây nó nửa tất cả tàu trâu thầu xong óp hạ xa thầu lúc trâu thìดูเหมือนที่เปล่าเดือดร้อนตรงนอรอดูมีการแล้วหัว civil case on appeal เลยอ๋อตรงนอยอตรงเปล่ากู้แต่สิเลยอ๋อมูอพิวแล้วตะก้ามัวหายจู้มูโจเขาสั่นเชียร์เลยสั่นล่ออีเปียกุยก็ตูกือลี่ช่อเลยตัว attorney นึรอเคลียร์ก่อนเราชันนะพูดในเฉลยแต่สินู่นนอตัว attorney นึรุ่นไปหัว Herman Frank กุยทอดสีแล้วเนี่ยพอเรากุยให้อีกว่าลูมงอีกว่าลูเมกาอย่างเดียวเนี่ยสาลิกา so ladies and gentlemen welcome to Hmong Report with me here today is attorney Herman Frank, nice to meet you, sir. Thank you. Nice to meet you. Thank you. And I have already apologized that we will be speaking Hmong and English. Though I call it Hmonglish, it's not the term. So we will be speaking real Hmong and real English. So welcome for spend your time with us tonight. We asked quite a few questions about the case that you are handling right now. So why don't you start telling us a little bit about yourself, how you get involved into this case, and so on and so forth. Thank you, and thank you for having me here today. I am a civil lawyer, which means I'm a lawyer not for the government, but for private parties doing lawsuit. Some time ago, I did a completely unrelated Hmong case involving a funeral program. That got me into the Hmong world. It was just a case that came in the door, so to speak. I'm a private lawyer. I did that case. I did another Hmong case after that on behalf of a Hmong doctor. And so I just kind of got in the Hmong community. And then I heard it was quite a famous case, the criminal case. There were big news articles about it. I mean, it was something I read on the front page of the Sacramento Bee. And then somehow, I forgot exactly how, but I was connected up after the case ended with Nia Vang, and he and I talked. And we got the idea. My background as a lawyer has included civil rights lawsuits and lawsuits against the government, which is its own little specialized area. A lot of people don't want to sue the government because it's a hard thing to do. It's hard to win, but they can be won. That has been my experience. So I decided to investigate whether we had any kind of civil recourse after they won the criminal case to do a civil lawsuit, which we call malicious prosecution, but we have to put it, to get it into federal court, into a kind of a different name. But roughly speaking, it means when you bring a case against somebody and you know it is a false case. It's kind of a knowingly false case. And they call it without probable cause and malicious, which means you do it with the intent to injure somebody. So that was basically the case that we filed. Okay, now because we have quite a few questions to ask you today, kind of important. Now, what specifically this case involving and whom is your clients that you are representing? Well, we have of all the people that were brought to court in what I call the first case, which is the criminal case. Sure. And I'd like to clarify, I was not involved in the criminal case. Okay. And let's clarify, the original case is between the United States and Harrison Jack or Jeremy Powell and the other defendants, correct? Correct. Okay. Some of those defendants came forward to do the civil case. Okay. Some of them did not. It was kind of a decision that was made. Some said yes, some said no. And so we brought together a kind of a subgroup of them, but also in that subgroup, we brought their wives. So we have the people that spent about over 4 months in jail while the case was pending, and then it got dismissed and they got out of jail. And I also allege that not only did they suffer, but their wives suffered as well, because the wives kind of lost their husbands for that period. Can you tell us who are they? I have their names right here. Yeah. It is Nia Cao Vang. I'm sorry if I don't pronounce these right. Chao Zhang. Okay. David Vang, Chang Yang, Chu Hui Vang, and Pang He. Okay. Well,
So in Hmong would be Nhia Gova and Chao Zhong, and then David Vang and Chong Yang and Chu Hu Vang and Pang Her. Okay. Right. Okay. And these are the people bringing the case. The people we sued are Stephen Decker. He is the involved agent with AT, alcohol, tobacco, firearms, explosives. Okay. BT Todd Jones is the director of ATFE and the United States of America. They are the defendants. Okay. So can you tell us about the history of oppression, slaughter, and other mistreatment of the Hmong people in Laos and the connection to the lawsuit that you are involving right now? Well, what I learned, and I have to first tell you, as a kind of like an American, most of us Americans, we don't know anything about Hmong. Like Hmong what? We don't know who they are, where they're from, what they do, what their culture is, their religion, their thinking, anything. So as a lawyer, just really accidentally get into representing Hmong people, and I learned about what happened in this case. I learned something that I was quite shocked, that there's a practice in Laos where it is legal basically to kill a Hmong person. You can walk right up to them and shoot them. And from what I've learned, there are quite a few examples of people getting killed, or also they are raping women, and they're also torturing people. That relates to my case because the ATF agent, Decker, came to the people, the Hmong individuals, and said, you know there's a big problem in Laos. You know they are killing your brothers and sisters. We want you to help us do a kind of war over there to stop all that. There was a connection in that the proposal was by the U.S. government to have the Hmong people bring about a kind of military solution to the problem of murdering Hmong people all the time in Laos. Okay. So there's a to me, the first issue really is that one. Because that issue right there, which I understand is still going on, that was the whole theory of like, let's fix that problem. And one of the things that unfortunately could be missed in the case, since the criminal case is over, they dismissed my civil case, the problem in Laos still goes on. Those people are killing Hmong people, murdering Hmong people, raping Hmong people, torturing Hmong people. And I've heard rumor that there are government-sanctioned rewards, like you get paid money if you can prove it. It reminds me of how we used to do with Native Americans. If you would get paid for a scalp, it was legal to kill. It's like a weird. You get a reward for it. You get a reward, and I don't know exactly the proof on this. I haven't gone over there. I haven't investigated it, but from what I understand, this is a real practice. It's a form, really, of a kind of genocide, where the Laotian government, for whatever reason, wants to eliminate all Hmong people from Laos. Okay. So let's go back a little bit on this case. So this civil case that you are involving with starts in 2012? We filed it, yeah, thank you. I was looking at the dates. May 2012 is when we filed it. And what happens in a civil process, the plaintiff or the people bringing the case hire a lawyer, that's me, and we prepare a charging document which is called a complaint. And in the complaint, we alleged that the criminal case that was brought violated certain constitutional rights. And we alleged it as a Federal Civil Rights Act case, and something called a Bivens action. It's based on a case called Bivens, which basically allows you to sue the federal government for violation of the Constitution. I see. We also alleged a group of what are called sort of common law state law claims, the main of which is malicious prosecution. We filed that case. We had to serve Mr. Decker, which I did myself. It was very interesting how that happened, because he's a roving agent with no location, and trying to serve that guy, he's undercover. So I ended up giving it to someone who gave it to someone who gave it to him, and it then went to the Department of Justice, and then they accepted it. So we got him in the case. So Mr. Decker was deemed served, even though I could never find him. I kind of said, how can I find him? And with that, you have a
coming up court date on the 14th, which in San Francisco, and you started in Sacramento. Can you tell why the case is now moved to San Francisco instead of remaining in the courthouse? They do have federal court in Sacramento, aren't they? We filed it in federal court in Sacramento. It's called, the name of the court is United States District Court for the Eastern District of California. So that's a federal court. And that's the same court where the criminal case was brought. Same place, okay? And it's kind of a nice karma circle there, okay? So, and the U.S. Attorney's Office is right in that building, so they're dealing with the case. So they dealt with, all this stuff. The federal judge on my civil case dismissed it. What happened were the defendants, Mr. Decker and the USA, they filed a kind of motion called motion to dismiss. And in the the motion asked to dismiss the whole original case. Same idea. Same idea. Same idea. One of them is in a criminal case, the other one's in a civil case, but it's the same idea. So they filed on the grounds primarily that the criminal case did not result in a finding that the defendants in the criminal case were what's called factually innocent. So the standard that they say I have to show is a finding of factual innocence. And the problem is they are factually innocent, but they never were allowed their day in court because the judge dismissed the case. So you don't, if the judge had let the case go to trial and the U.S. attorney let it go to trial, they could have then proven their factual innocence. But I want to hopefully get the judges to agree on appeal that it is this case right now where they can prove their factual innocence. Let them do that. You want to prove that we're factually innocent? Let us do that, because that chance was taken away from them. Once the case was dismissed, we appealed it. The appellate court is in San Francisco, and it's called the United States Court of Appeals for the Ninth Circuit. That's located in San Francisco. Okay, and that's why you are going down there on the 14th. What happened was we file an appeal, you file an opening brief, and that's the document I have here. This is our brief on appeal. The defendants get to file their brief, we file a reply brief, and then the court sets it for hearing. And that's what we have this week. At long last, this has been going, we've been waiting a long time. So it's now our turn in court. That's good. That's good for your client, of course, and perhaps we'll have a day in court, at least with a hearing. Well, I'd like to point out, in the criminal case, they didn't really get their day in court. They filed a motion to dismiss. The criminal judge agreed and dismissed about half the case, not all of it. Then the criminal judge, the judge on the criminal case, the rest of the case would have gone forward, and then they could have proven their innocence. But the U.S. attorney on it, on their own act, filed a motion to dismiss. And what they said, it's a very small motion. It's like a 2-page document. It just says, in the interest of justice. In the interest of justice. That's it. And it doesn't say, because we think they are factually innocent, which of course they wouldn't. They wouldn't say that. I would not expect them to ever say that. So that motion was granted. Of course, the defendants in that case wouldn't oppose it, because the rest of the case will be dismissed. Yes, we want that. Once that was done, everyone gets to get out of jail. Go home. So they didn't get their day in court because it was dismissed. In my civil case, at the first level in district court in Sacramento, they never got their day in court because it was dismissed. It's kind of what we call a catch-22, where you can't achieve what they need you to achieve because what they want is a determination of factual innocence. And on appeal, actually, will be the first time we're actually able to say that in court. So really, the 14th is our first day in court on all of this stuff, in a way. It's the first time. You have answered quite a few questions that I have in mind, but into that very, very question, I think a lot of Hmong around the world did not know that the case was dismissed
not because of the attorney from all of the defendants at the original case, but also filed by the attorney, the United States attorney, which is Attorney General Office, is it correct, or Department of Justice? Department of Justice, Attorney General. Also, they had a special. There was a special attorney on it. This was considered like. So they filed a motion to dismiss the case. Yeah. Okay. So both end basically that asked to dismiss for the best interest of. The attorneys representing the defendants in the criminal case filed a motion to dismiss. Approximately the whole case, and approximately half was dismissed. And they did a wonderful job on the motion, and they got most of it was gone. It kind of gutted the United States case. And then after that, the United States attorney, the lawyers representing the U.S. government, they filed their own motion to dismiss the rest. Yeah. And it's an amazing story right there, because it's kind of like, if you can imagine making this kind of big case, you are illegally waging a war on Laos. Sure. That's kind of the case, all right? And then to say, never mind. Forget it. Oh, sorry, we got it all wrong. And they're not really saying they got it wrong, but for them to walk away from that, I mean, if they truly thought they were guilty of that, they would not have walked away from it. Sure. I mean, they couldn't have. Now, with that said, what did the judge on the original case say about the dismissing of? What he had to do, first of all, the dismissal was of what's called the indictment, which is the criminal complaint. Like I just told you, in a civil case, I file something called a complaint. In the federal matter, they call it an indictment. And it's basically a charging document. It says, we accuse you of doing the following. The judge looked at what was alleged and found that there was no military enterprise, which is kind of a collection of people. Like when you think military, you think people in a uniform, organized, disciplined, and even, sometimes the definition is getting odd, because you can have people that don't have a uniform, and yet they're acting together. The judge found that there was no allegation of an actual military enterprise. Therefore, he agreed with that. And what I have tried to convince the court and the Court of Appeals is that I should point out the indictment was amended one time already. So there was what's called a superseding indictment. They know the law on this, the government. They know what they got to put in there. It wasn't like the judge came up with a ruling that, oh my God, we didn't know that. We didn't know we needed that in there. There was a procedure in court. If the judge says, you need to say something, and you didn't say it, you can ask the judge, oh, sorry, let me say it, and I will say it, and I have facts to back it up, and the judge will let you do it. Rare will be the day when a judge says no to that. They didn't ask to do it. They didn't ask to do it because there was no military enterprise. It just wasn't there. And it's kind of like, that's it. There isn't one. That's simple. That's why I'm claiming they are factually innocent. Once you get rid of that, there's no case. There's nothing else. Yeah, that was my idea. Okay. But so far we're not winning. That is a problem. So okay. What do you expect the outcome of the civil case that you are involving right now? What I'm hoping the Court of Appeals will do is let them have their day in court. You want them to show factual innocence? No problem. Give us a trial, and we will show factual innocence. That's what I'm asking for. Okay. Let us present our case to a jury, and every one of them, each of my clients, they have a different story about how they were brought to this case. So that it's not all the same. Each one is making a movie, was making a documentary, and they found him. And it's kind of like they came to him, they came to the Hmong people as the U.S. government, not as a non-government person. It's kind of like a defense to this case is
if the U.S. government comes to you and says, we want to do a war, please help us, or we're in a war, please help us. Well, we all know this is the history of the Hmong people. The CIA asked exactly that during the Vietnam War. And the Hmong people said yes. And I might add, they said yes to an amazing, a very bad proposal. Go into that jungle and kill dangerous people. For what? And if I were the Hmong, I'm amazed the Hmong people said yes. I got to tell you, what do they owe USA? Nothing, right? But they said yes, and they did it. That was start of the whole thing. Well, when the federal government comes to the Hmong people and says, "Will you fight a war for us?" See, if the federal government came to me, I would say, oh, get real. I don't know anything about being a soldier, about military operation. Why are you asking me? When they come to the Hmong people, they take it seriously because they did it before. There's a history. When they came to them, they didn't come undercover. I am not with the government. I'm just some rogue guy, but I want to start a war and I'll bankroll you. That's not how it came. It came forward as, I'm with the U.S. government. It's like that sign, Uncle Sam wants you. This guy said, we want you again. And they were thinking, well, hey, we're here for you. What is it you want us to do? Right. But judging on, I know you said you didn't involve in the original case, but judging from the information and research you have done into the original case and the detail that you know about it, what do you think about the credibility of the original case, defendant of the original case, their credibility of actually forming a military, force to take over Laos? Here's the way I'd look at it. First of all, forget it. No way. I mean, I think you would need $50 million. Do you know if you ever read budget reports on like what we spend a month in Iraq or Afghanistan, you need such a large amount of money. The people that were doing this, these are small business owners. One of the guys was a police officer. I mean, these are not rich people. They don't have 20 million, 30 million, 50 million to go wage a war. So it was really impossible. But beyond that, they would never wage a war if our U.S. government didn't come to them. I mean, that would just not be on their agenda. Their idea is they would like generally, and they still would like, to solve that problem. How can we solve that problem? And the problem has to do with the Hmong still hide in the jungle. I call it the atrocities in Laos. The atrocities in Laos. That's my generalization for it. And when you think about how can we solve that problem, nobody would put on the list, let's start a war against Laos. I mean, it's an incredible, I mean, you'd have to be weird, so no. The reason I want to ask you that question to relate to is that a lot of Hmong could not believe, looking at the numbers that being arrested for the first case, is that they will have the ability or credibility to form such a force to take over a country like Laos. That's why the question came up and say, if something come up, maybe I should ask, but that's why I'm asking you. I think it would be the same odds as forming a team to go to Mars. Okay? It's the same odd, like, oh, really? Sure. Yeah, forget about it. I mean, no way. Impossible. Okay. Now, let's go to another question I'd like to ask you is that now that you bring a civil case representing, three individuals of the defendant and their spouse, or their wife, why not all of the defendant, agree to file like a lawsuit, like in the same lawsuit? It will be more powerful that way, isn't it? It would have been my desire to do so, and I would certainly like to have the general as a party. I tried to get everybody, and the concept that some of them had, speaking through their attorneys, was, look,
we got dismissed from the criminal case. Leave it alone. If you file the civil case, you're opening it up. And if you open it up, it may come back. I see. There's a risk. Okay. And you know what? I don't deny that. There is a risk. And my clients needed to be brave to say, you know what? That's a risk, yes, but we're going to do it anyway. And they feel very strong about their case, of course, right? Yeah, they were not afraid to give it a green light. Not only, by the way, not only the men, but the wives, because they're in it too. So that brings to the next question. I know you touched a little bit at the beginning. So what is the main allegation of the plaintiff that you filed? The main allegation is that what was hidden, it was a false case. That's the main allegation. Okay, that the criminal case was a false case. It was based on a lie. And the biggest lie of all was that when Stephen Decker came to these people and told them, I'm with the federal government, we want your help, that fact was never presented in evidence. In other words, everything's taped, everything's videotaped, there's all kinds of videos, but that part is not in it. That's off it. So once you push that to the side, what you see is a bunch of guys, sitting in a room where there are missiles and things. Okay. And who brought them the missile? Mr. Decker. Okay. Oh yeah, and his group. So, but what you don't see is, hi, I'm Mr. Decker. I'm with the U.S. government, and we want your help. That part was deliberately excluded from all evidence. It wasn't mentioned by the government. You would never know about it. And that, if true, is a total defense because, if the federal government comes to you and says, we want you to do a war for us, then you didn't violate that statute. You're innocent. You are factually innocent. Otherwise, General Vang Pao would have violated from the very beginning of the Hmong involved in the United States, even though then he wasn't a United States citizen. Right, but if for the general to get involved in this, he was the one the CIA came to before. Right. He was the one, I remember, I went to his funeral down in Fresno, and it's a 7-day event. I was there for one of them. I saw the photos, and it's an amazing museum of him. I was very impressed. Again, like a typical American, I don't know a lot about the Hmong people. When I saw all that they did, I was shocked and amazed and impressed. And I'm thinking, there's no way General Val would, after all that beautiful military career of helping the U.S. government, would then somehow betray the U.S. government. He would not betray them. I was sure of it. And the Hmong people I know, they just wouldn't do it. Well, from what I know, there's no way the Hmong would do that. Especially the Hmong who live in the United States. Why would they do that to their own parents? Right. To give an example. But my next question to you is, now that you file the lawsuit, what did the court say about the lawsuit that you filed on behalf of the three of them and their spouse? The court said we do not have a case and dismissed it, and that's why we've appealed it. And what the court said is we must show that the criminal case ended in a manner that shows factual innocence. Not just that you won, but that you were innocent. And this is why I describe it as a catch-22, which catch-22, is a slang. It's a slang, it's where I understand. You can't really, it's kind of like a chicken and egg problem. How do I prove my factual innocence if you dismiss the criminal case and I never get a trial? And I have an answer to that. We do it in my case. We put on the case that they are factually innocent now. And that's one of the things I want the justice to have the opportunity to present your case. It's the American concept. It's a very American rule. We call it your day in court. That's what we call it. Your day in court. Your day in court. And they never got that in that case. And you want to have their day in court. That's what I'm looking for. Okay. And that is the appeal court. It's in San Francisco, Yes. And you did say it earlier. It's the Ninth Circuit Court of Appeal in San Francisco.
So when you going down there on the 14th, my question would be, do you also bring your clients with you, or just you there to present the case on the hearings, or how will it work? Well, first of all, courts in America are public. That's the first thing. So anybody can go. Anybody can go. I will tell you. Go after yes, media? You may go. Okay. I will tell you though, they have certain rules about. First of all, there aren't that many seats. It's not like a gigantic room. And I don't know how many seats are. There are going to be a lot of people there, so it's just sort of hit and miss. You get there, you get a seat. Media is a different issue. You can. We can't ask. You can be there and just listen like any citizen, but you can't film. Yeah. They're not going to let you film. Yeah, we already asked. Yeah, and you have to. What will happen is there's going to be 3 new judges who will look at this. 3 new judges, and those judges are higher. It's a higher court, and if they agree, they can, with me, they can reverse it, which means undo it, and send it back down, send it back to Sacramento, and let us have that day in court. So that's what we're asking for. So it's, say if the 3 new judges agree and they send the case back, would the 3 defendants that you represent also risk their case that perhaps? Oh, then we go back and do it. Then we can present our case to a civil jury. Okay. That's what it means. Okay. And we can prove factual innocence at long last. At long last, waiting for. Yeah, finally. So when you in San Francisco on the 14th, what will be your main argument for the appeal? That the determination of factual innocence should be made in this case. And let us go to trial to show. And that pretty much what you're asking for. That's what we're asking for. Okay. Right. Well, what I told the judges, I get it. You got to show you're innocent. I don't mind that. That's a fair requirement. Let us prove it. Okay? That's our burden of proof. Let us do it. Well, Mr. Frank, let's take a little break, and when we come back, I'd like to ask you a few more questions about your appeal case. Very well. And perhaps we'll touch a little bit about the history of the original case, so get our audience and especially the Hmong folks who are watching, not just in the United States, but all over the world, also understand where we come from and why the lawsuit and the appeal case is now in San Francisco, and perhaps what's the expect of the outcome. So we'll be right back. Mình xin tin trả lời rong xiên đầu của cho nên tất cả lần cho tu attorney và law file họ lawsuit law một sở chế bê tu đời cho và trong đề thật thơ rồi đầu trong hiện tuวันที่ plau ชงอภาชาđời của bê tàu hành bê ta rồi nên đời tất cả là người thả ý rong gì. So Mr. Frank, welcome back. Thank you. Let's talk a little bit more about the appeal hearing court on the 14th of May in San Francisco. Can you tell us a little bit whether or not if the public can be there and where the address and perhaps if they wanted to have the chance to sit in a courtroom? The public is allowed to come to any court in USA. It's 95 7th Street, which is Mission and 7th. There's parking around there. It's not so easy to find parking. Okay. The only thing I would tell you is that there are only so many seats there. And when they're full, they're full. So the court... Do they need a call first? Or? No, they just show up. They show up? Yeah. Okay. But I also want to tell everyone that even if you can't get in, you could be there. And just being there is good. And we're going to be there. We're going to have our oral argument, which won't actually last that long. We might have 15 minutes or 20 minutes per side. Okay. So it's not like an all-day thing. You got to get there in the morning, and I don't know. What time? 9 o'clock. 9 o'clock. And I don't know exactly when our case will be called. We're going to be on the list. They often have something in front of me. We'll see. Okay. Sure. So please come. Please come. We so invite people. 95 7th Street in San Francisco between Mission. It's basically on 7th and Mission. On 7th and yes. Mission. Okay. At 9 o'clock. So courtroom 3. Courtroom number 3. Courtroom number 3. Yes. Okay. When you filed the lawsuit,
with the appeal in San Francisco. Did you hear any response from the government? Anything from the other side about your lawsuit? The way the procedure works on appeal, we file a brief first, and then they file a respondent's brief. And in their respondent's brief, what they said was basically what they had told the first court, which is that the dismissal of the criminal case did not show factual innocence. That's what they basically argued again. It's the same thing. They're saying, look, they didn't really say you're guilty, you just didn't prove you're innocent. And therefore, you can't sue us. That's basically. And they hope that will be the end of it. Yes. And it's not, according to I hope it's not. I might add, after we're in the U.S. Court of Appeals Ninth Circuit, the next court is the U.S. Supreme Court. So this is almost the highest of the Hyatt, the second highest court. Second highest. Second highest court. Second highest. So the U.S. Supreme Court would be the next one. Okay. And will you take it there if oh yes. You will? Oh, okay. Yeah. Oh yeah. All right. Okay, well. The U.S. Supreme Court, they only take, really important cases. They hardly take any. And I hope this would be one. Okay, I hope they would. I might add, if we win the case and it gets reversed, there's a really good, really high odd that the U.S. government would appeal it to the Supreme Court. So there's a couple ways it could get there. Now, Mr. Frank, the other question I have at the remaining of our minutes is that files lawsuit on behalf of three plaintiffs, the three of the old defendant from the old case or original case. Not just, according to what I read, the whole thing is that it's not only has to do with the case itself, but also with Hmong that being, slaughtered, that being discriminated, being chased in Laos. That's why I started the first case and problem to start with. So in this case, how do you plan to argue, the Hmong who also still live in Laos in hidings or previously been slaughtered by the Laos government? Part of it is the issue we have under our First Amendment, which is the right to seek redress, to petition the government for redress of grievances. So for example, if you go to the U.S. government and say, we have a problem in Laos, please help us. You should never be retaliated against or attacked for having asked. Our government can tell you no, too bad, but they can't do something against you. And one of my claims is that they actually did, once they learned that the Hmong people were interested in solving things in Laos, it's like they set this whole thing up. That's right. It's an act, to me, of retaliation. And as I said earlier, the bigger problem that's way bigger than this case are the ongoing atrocities in Laos. And what I'm a little bit amazed about is first that that's going on. I was quite shocked to learn that, okay? And I want to tell you, most Americans, they don't know about it. They don't know about Hmong. Laos is not a real famous country. And so a lot of Americans, if you ask them where is Laos, they probably wouldn't even know where it is. And the concept that there's like open killing of people, that's kind of in today's world, that's a really weird idea. Normally, you would hope like some movie stars will get involved, somebody, like someone like Angelina Jolie ought to get involved in this, or George Clooney or somebody. But when I heard about it, I was amazed that it's going on, that it is legal in Laos to kill a Hmong person. I find that rather shocking. And that the worst part is that nobody's doing anything about it. The UN, they've been asked to help, but they're not doing anything. The USA has. They acknowledged, but they didn't take any action. To me, this should be declared like an emergency. And this is, this should not be, we're going to study it. I mean, when someone's about to be killed, you don't do a report. You go save them. They need to be saved. Right. So what I think is, I wanted to show that our case that we're doing right now about the criminal case is an example where a lawsuit can sometimes bring government action.
So even you can protest, you can write letters, you can march in the street, all those are good. I want to encourage people to do everything in a peaceful and legal way. A lawsuit is another peaceful and legal way to effect change. And what can happen, by way of example, we have a very odd and old federal law. It's called the Alien Tort Claims Act. And it was written in like 1789 or somewhere way back there as a law against piracy. But it applies to this scenario where if a mother of a daughter or a son who was murdered in Laos could bring a lawsuit in federal court in USA for against the Laotian government officials for doing that murder. And I'm sure a mother somewhere in the jungles of Laos would not have the slightest idea she would have that power. They wouldn't. She does. I want to tell that mom, call me, because I want to do that case. And that case, I need one mom, okay? I don't need 10,000 moms. I need one mom who lost a kid. Or a dad. Or a dad. Or both. Or both. Better yet, both. What I would like to do is file a lawsuit on their behalf and apply for something called an injunction. An injunction is a stop order. You know, you've heard the phrase restraining order. It's a stop order. I would like to apply for an injunction from a federal court judge to the Laotian government officials saying, stop killing Hmong people now. And if they didn't do it, we could extradite them on a contempt. And it would be a very interesting case. So I just want to point out, sometimes law cases can create or give the force that you need when government is not acting to make them act. We know almost for a fact that there is no way a mom or a dad in Laos would do that, even though if they have the case, will be like killing themselves or suicidal to file a lawsuit in the United States against their own government, a communist government. But that even with that, you said that even with that they could still do it if they choose to. If they choose to, somehow there would need to be protection of whoever does that. They would need that protection. And I think all that could be even dealt with by court order, but I think you would have to get that mom out of Laos. Sure. I don't know. What about mom and dad that now in the United States and have such a situation apply to them in Laos? Okay. Because Hmong family, there are many Hmongs and Laotian family that live in the United States still have family, kinship, siblings, son and daughters in Laos. When I did the funeral case I was telling you about, I learned a little bit about the Hmong family concept and the clan concept. Sure. And there's a lot of people who are cousins who really aren't cousins, blood cousins, but they look upon themselves. Sure. And in order to bring the case here, I think you got to be a mom or a dad. Okay, like a direct mom or dad, not cousin, aunt, uncle, whatever. They would need to be brave to do that case. Okay. That's what they need to be. As an attorney, let me ask you, my last question would be, given the videographic picture that we received over the year from Laos, of the Laos government killing Hmong in such a way, that unimaginable way, will the Hmong in the United States as an organization or a group can file a lawsuit in federal court against the Lao government? Can they do that? I'll tell you what, here's the problem with that. The problem with that are the Hmong. And I'll tell you what it is, because I know, because I tried. And I had some good help, even with the help of my clients, to approach the Hmong committees. They're very well organized, and they have committees for all this. I want you to know, I spoke with them. I made presentations to them. I made requests to them. I tried to get that going through them. I couldn't make it happen. I couldn't get any sort of, nobody here could really make it happen. And I figured it out.
You know, what makes this case happen is I don't have a committee on it. I don't have a Hmong organization. I got the 3 people I see. who were charged with the crime. They signed an attorney-client agreement with me. I don't need a government. I don't need a committee. I need people who have what we call standing to sue. And that's a mom or a dad. If I get a mom or a dad comes to me and says, let's do it, we can do it. I would like, what the Hmong people here could do would be to help find those people. And then, if such a case did get filed, I want any Hmong person in law school to call me, because I'm going to need some help. I will definitely need some help on it. Of course. And lastly, Mr. Frank, it's a pleasure to talk to you today, and thank you for spending your time with us. But is there anything else that you would like to say directly to the Hmong community as an attorney representing 3 of the plaintiffs filed lawsuit against the United States government and the ATF agent and his supervisor? I want to share a concept that sometimes if you file a law case and you lose, you still can win. Something can happen from it, even if you don't. Like so far, we lost this case, I'm sorry to tell you, and we're appealing it to get it back to court. But let's suppose we lose again. And let's suppose I go to the U.S. Supreme Court and we lose again. Does news of that get out? Do I get a mom? Do I get a dad? Do we file that next case? I mean, I look at the lawsuit path as one that's not about did the judge agree. It can be past that. And I hope that the Hmong people can see it as, okay, we can march in the street, we can collect ourselves together. I know the Hmong are quite good at collecting together. I've been very amazed to see that. Better than most people on earth. I mean, it's like, wow, you know, they can do it. I know in my funeral case, they could go to 20,000 people and collect $2 each in a matter of a week. Sure. And it was ready to go. And I would be like, wow, how did you do that? And they just had everyone going everywhere. Everyone knew where to go. So if we could bring all that organizational talent forward and to become helpers and workers on a big case like that, it can be done. I did say my last question, but there are a few things that come to my mind. I'd like to ask you this: what's in it for you that you are following the helping following the case? What's in it for you? First of all, I'm a private lawyer, so I'm not a government lawyer. I have my own law office, and it's like owning any business, like owning a restaurant or anything. I need customers, I need cases. If I win and I get damages, okay, and the plaintiffs collect, I get a piece of that, okay? Sure. So I want to say there's, sorry, but I'm a lawyer. This is what we lawyers do. We are in it for the money. I don't want to be embarrassed by that. Sure. But I'm also interested in aligning myself with the Hmong people. And I find it to be amazing that the UN isn't on this, that the USA isn't on it, that Europe isn't on it. Somebody ought to be on this and doing something. And I have a general interest in becoming some type of ambassador for the Hmong people to start approaching these people. And I'll tell you, I have some ideas on how to do it. And I think it needs to be done. Somebody needs to start talking to other governments to get them involved and get people organized, not just Hmong people organized, but Western government people organized. And even other Asian states, like if you got China on the Hmong side, well, that would be huge. Getting China to say, this is wrong. And as I understand, China does sympathize with the Hmong. And they don't like what's going on down there. They don't want to do anything on it, maybe. They're not going to send armed forces to Laos. We're not there yet. But this is what I'm saying, is we should be going to every government and saying, please help us. And I would like to be doing that. I see. With that said, Mr. Frank, thank you very much. Thank you very much. Thank you. Today we had oral argument in the United States Court of Appeals, Ninth Circuit, on the case that we have filed for malicious prosecution of the underlying
decision that will be reversed and go back to Sacramento, where we will then get to prove that my clients, the plaintiffs here, are factually innocent. Thank you. rồi giấy chuẩn bị cái trà thì chúng tôi mau chua xuân số tuổi lúc nào giờ lúc có lên tuổi lúc thì cho xong cái cái bao,แต่สิ่งนั้นcũng nhớ rồi lúc đồng xe máy họจะthay lúc nào giờ lúc chi sinh hoặc lúc con chân chi sinh nhớ rồi để lúc còn họ muốn về hồi thì Hmong Development Foundation giờ lọt tới America lọt cho tới thay nó lúc nào giờ inหัว press conference อยู่มั่วจะคนchi sinhตัวกงสิ่งนี้giờว่าตัวในพลชาวลิตเที่ยวว่าแต่ละเจนอยู่ตัวกงลูกคนเชียร์ตัวนู้นเราที่อย่างเขาเที่ยวอีเพลนดักกันเราคุยจะในมือใช้จอเดียลูกคนเชียร์ในเขาจงจะตัวลิจ่าไปชี้จีดัวของhọ Hmong Development Foundation ลูกจงกิชิธาเนี่ยเราลูกจงเชียงใหม่เขาได้จะไทยตัวลูกก็ลินดูนุติโตช่องเจกับเรากิชิธาเนี่ยเราโรนอมุ่งตัวกู้เธอปืนจ่าไทยมองลงไปหูเตียชาวลิยงชัยยุดยาตัวกว่าชื่อเส้นตัวไฮโลเนี่ยโดนลูกจงกิชิธาเนี่ยเราโรนอตัวกู้เธอปืนจ่าไทยชาวลิยงชัยยุดยาตัวชอบโดนลูกจงเชียงใหม่โดยเช่นจ่าลินดายีเต็งเชิญจอจะจื่นเดลูกของเขาHmong Development Foundation จึงแต่ตอนบ่ายยังมุดใจตอนเนยเนี่ยโดนชาดาโลเนี่ยโดนลูกจงเชียงใหม่เขาได้จะไทยตัวเธอชื่อเดลูกของเขา Hmong Development Foundation เนาะยังหนึ่งชื่อว่าโอ้ยังเลยผมว่าปล่อยตัวนู้นเราไปเสด็จตัวย้อนเดอชาวยี่ห้องเชียงใหม่เนาะใจต่อพลเอกชวลิตตัวหลักกรุงเทพตัวไปมัวการประชุมนุ่งนอที่ตะกี้การทอจากคณะกรรมการของ Hmong Development Foundation ตัวเนาะจะย้อนต่อรูโรงแรมMGP หมู่นี่จะมัวจอนักเรียนมหาวิทยาลัยย้อนที่เชิญนย้อนต่อที่ไปไว้จากคณะกรรมการย้อนต่อเลยจะไปตัวใจต่อตัวรอบไปเสือเกย์ของนางมูเกย์นุ่งนออย่างวันที่เจ้าDecember โรงเรียนที่ให้โดนนี่จะคือจินตนาการเสด็จย้อนอเมริกาเตะเลยย้อนต้องการนู่นแล้วเพราะว่าแต่ชนะไปรู้สมาคมHmong Development Foundation ตัวที่ย้อนไทยเตะเลยจะไปต่อย้อนจอรัฐบาลไทยเนอะชี้ถ่าจะยาวจากที่ว่าเจ้าเหลือเกย์เราป้าไปให้มองยาต่อเตะหน่อยว่าเจ้านะnhớ trong đời lúc trẻ ủi mua lúc trong kế sĩ thả một trong tuần nàyจะtuân sai luôn cho rồi cho nhiệt gì cái tin trả nhớ đồ đểจะไทยthế nhớ đồ tới chợ America tôi cùng lúc trong kế sĩ thả nhớ đồ rồi nọ thế chúng ta tóm ba giảiต่อตัวกู้เธอปืนจานcho rồi cho chuyên đời lúcของhọ Hmong Development Foundation ủi giờ chúng taต่อยอดđồติดชาด้าเราcho trong đời thayเจอหนอกันไปเลยจ้ะเทตัวรู้จอที่ตัวกูตัวสิงท่อเนาะรู้จอเมตาลาสิงเชียงใหม่เนาะนู่นน้อยใหญ่นู่นชิเซนก็ตัวใจต่อครัวเนี่ยโดนในสาเลยจ้ะเซ่กูจงซาเกยอย่างกูเด่นมัวอีจ่อได้อยู่ตัวเด็กกูจงซาเกย
ลูกของเขาเลยแต่ Hmong Development Foundation นั่นเองก็ปวดตัวหนอก็ปวดตัวเป้าสัตยาได้ชีแท้เป้าจอดที่มาเพราะว่าแล้วแต่อ้อนู้เข่าลุ้นดูคอเกิดเท่าเลยไปมองใครรู้มูลนิธิหรือรู้ foundation เนี่ยไปยอน้ำซุ้มไปกระมวงนะก็สาริจาจะเก็บป้านเดี๋ยวลูกของเขาเนาะเราโดยเฉพาะเลยจะมองยังจะท่านเนาะยงชาไปแต่ไปมงไทยเนาะแต่ไปยิงมั่วบ่เนาะซื้อไปยิงเราจะไปยิงจอเนี่ยเนาะอย่างไปจอกันได้ตัวไปจีแต่เนี่ยซื้อมันยาซาเนาะไปยิงเราไกลหลายเลยเนี่ยรู้วันเดียวอยู่มันไกลอยู่เกิดตาหลายอยู่มันสั่งจอกังเราเสื้ออย่างจงก็ไม่จอคือตีมงเนี่ยตีเนี่ยสั่งดูติ๋วจอเกิดlạiหวังแม่งlạiไม่จอกังเราปังไปเด็กกูจงก็ไม่จึงจอไปฮะจึงคากีไปหลีนู้ไปอย่างมึงติ๋วฮะกูว่าเจ้านั่นเราเกิดนู้นว่าไม่จึงมัวสามวันจืไม่จึงตัวปังไปอย่าลูกของหัวก็จงช่างถอดตัวกู้เธอปืนจ่าไทยชาวลียงใจหยุดต่อตัวจอดุนเดชาดาลอเขาลุ่นทองเชียงใหม่เลยหนึ่งตลอดที่จะจื่นเดลูกของหอมง Development Foundation ว่าอยากจะจึงต่อตัวใจตอนหนึ่งยอดดุนเดลุชาดาลอยอดดอลุ่นทองเชียงใหม่หัวเตจะท้ายหนอต่อการในตลอดที่จะจื่นเดลูกของหอมง Development Foundation หนอแล้วตัวเสกเราหมดดุนเดลุเจโอยมุลุจงเกชิทายอดดอหนอถอกู้เธอปืนจ่าไทยชาวลียงใจหยุดโดยจะจื่นเดของหอมง Development Foundation ตลอดจนเดคอยเชลูกคงเชงเกชิตาในตลอดที่เทตัวเต็นโดยจะต้นใจมงเทียจเนติกตินิจาหัวฉันต่อตัวใจต่อหนึ่งต่อการเดินเนื้อเทียจะชื่นเดินลูกของหอมง Development Foundation ตลอดชาเป็นจีเขาได้สอนเจ้าวันเดลมุกงรุ่นจงเกชิตาต่อการตัวเสด็จตลอดชาเป็นจีเลยแล้วตัวเสกเรามุกงรุ่นจงเกชิตาเนี่ยโดยนอว่าจงตุนเดี๋ยวจะตุนสายหลวงมงเกินเดินทั้งเชียร์ทั้งปีเนี่ยโดดจะไทยเราโดยจะเนี่ยสิกิตินิจาที่จะเสกเจเนี่ยโดดจะไทยตัวกงลูกของเชงนอนั่งชื่อว่าอุยตุชื่นเดลูกของหอมมง Development Foundation นอตอนเราให้ลูกที่เดลูกจงเกชิตาเนี่ยโดยนอโดยจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอบคุณครับท่านทุกท่านครับมูลนิธิมงพัฒนาที่เกิดขึ้นในปี 2011 นะครับถ้าเป็นประเทศไทยผมก็ยังไม่รู้ว่าข้อสอบเลยนะครับแต่ 2000 หรือว่า 2011 ที่สหรัฐนะครับต่อการตอนนั้นชื่อว่าอุยตัวเธอชื่นเดลูกของหอมง Development Foundation ตอนเราให้ลูกที่เดลูกจงเกชิตาเนี่ยโดยนอเลยตัวกู้เธอปืนจ่าไทยชาวลียงใจหยุดตอนเราให้เจ้าลูกโดยจะเนี่ยสิกิตินจ่าที่จะพ้นจากตัวกงลูกจงเกชิตาเนี่ยโดยนอที่จงมงเนี่ยต้องปรับลุ่นเตนอเสดอประโยชน์จากจิตาเจ้าลูกไฮลอนเดอร์กู้เธอปืนจ่าไทยชาวลียงใจหยุดเนี่ยโดยนอนี่ที่มือใช้ต่อเนี่ยโดนเดไดอให้สอดเดของหอมง Development Foundation ลูกจงเกชิตาเนี่ยโดนลุ่นทองเฉียนใหม่ของเทจไทยผมรู้อยู่ว่าท่านมีอะไรแต่ท่านครับเราโดยบอกท่านเป็นอย่างนี้เราแก้อย่างนี้ไม่ได้ท่านต้องเป็นคนบอกท่านต้องเป็นคนบอกว่าท่านต้องการอะไรผมบอกกับเขานะเอาละวันนี้บอกมาวันนี้อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ใครจะรู้ครับว่าอีกไม่นานสิ่งที่เราต้องการมันจะเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เราต้องการคือสิ่งที่ถูกต้องมันต้องเกิดแต่ถ้ามันไม่เกิดที่ตอนนี้ไม่เป็นไรอดทนกันหน่อยเดี๋ยวมันเกิดขึ้น
ด้วยปัญหาง่ายๆที่มันเกิดขึ้นทุกวันที่เกิดกับตัวท่านต่อการตัวตุกู้เธอปืนไทยชาวลิยงใจยุดต่อให้เจ้าลูตาเราจะชื่นเดกงของHmong Development Foundation ที่จะเนี่ยจิกตินจ่าต่อตัวกงลูกจงเกชิถาเนี่ยตัวรอต่อมูชอมินจีตคุณเนยวันก็ยีว่ายว่าอีตัวมั่วสื่อเนี่ยโดชมงเนี่ยโดได้จำในการที่อย่างก่อนทุกนอตลอดสอดรุ่งดงเชียงใหม่แล้วมั่วสื่อเนี่ยโดนลูกกงเชงว่าชื่อชีลอนเดอ Hmong Development Foundationก็เราจะก็บอกเขาเกชิถาตาเนี่ยโดตะกินเราจะรู้จะน่าสายจ่าเสือ这里话侬那嘛给其他人哩的叫那制度好那嘛，故意很让呢，为这被忙呢，你那在那在就那给人机了那嘛，故意很牛更好，但是侬那也侬只见一点，叫那去台那个多讲被忙侬讲不说侬那故意很容差了哩。จิตาอินเดอร์จงนาถ้าเราไปชมห้องตลอดมั่วสาวสีจงอินเดอร์เนี่ยเราที่จะไทยหรือพัตตาการอินเดอร์กูปะตัวจันเด็ดสิกตินใจกูตัวต่อขอเฉยตัวเตตัวกูตัวปัวจังหวัดนาดเราเขาขนาดตัวที่อย่างกูเทียปะตัวเดียวจงนากูอยากอีเราชื่อเส้นชับเลยเทียถ้าเราอินเดอร์เป็นห้องหลับมูมัวเตว่าคงเชิงล่อจงอินเดอร์เนี่ยจงนาอีอยากก็เกิดตัวเนี่ยตัวตะกี้นาเราจะตัวตัดสินนารู้ใจนากูอยากรู้ใจเลยจังตัดต่อชอเลยแล้วแต่หมุนยีมินจีเทียมเขาได้มินจีก็เขากล้าเชื่อมินจีมันดักก็เราชิดฐานสีแต่是一路到今天那个搞不到一样的去，一路个都看一路中那天。这里话古老早在今那嘛古侬那被是谈侬那嘛古也搞到那一边的，还真的被忙要做这些台呢，古做教领导都给跟到古卡去。有哩那侬那叫那就照顾到海点，你那有哩那被忙没来搞过，做个那么你那为了讲好，你那那只靠给跟到就比较忙，要到些个说的到莫给跟到个容易做比较มีตัวมีอยู่ก็ยานาตอนได้ก็ไปจะมีตัวมีจน容易落了海那天。这里的一种呢，这个定价贴中不毛做总是都贴了筛子，被什么温度什么。cái gì chỉ là cho nên hãy cho lúc công trình nó thì để sinh thành của nhau rồi nó thì bên mà sinh chỉ được tất cả thông bộ kế số mình chỉ là cho chữ thiết cho sự kiện để cho nên mỗi nhau đồ để thay cho phò lầu thiết phò lùa tao là hãy luôn hồ đồ cho chữ để lúc công hộ Hmong Development Foundation thiết được cô thợ bự trả thay cho vật dụng chạy dụt cho lấy kế sa tao là ban để lấy luôn nên nhau đồ để thay ที่ผ่านมาในจิตใจของพวกท่านนี่ผมเข้าใจดีนะครับก็อยากจะได้เป็นสัญชาติหรืออยากจะได้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นี้ป้องกันเรานะครับไปไหนก็ให้ปลอดภัยหรือว่าไม่อยากจะให้เจ้าหน้าที่ทางพื้นที่ต่างๆนี้มาแบบรบกวนจิตใจพวกท่านนะครับผมเข้าใจดีต่อการในรุ่นจงเกชิฐานนอเตียเลยจะชื่นเดลูกของHmong Development Foundationที่ตัวกู้เธอปืนชาไทยชาวลียงใจหยุดจะโดนในป้าตัวเชเกมุนน้อยพลชัวเกกุศลที่เป็นลูกอีเวนต์มุตตะให้มุตตะจึงจังเทียไปตัวโมกัดจะก็จึงจำต้องเชื่อตัว voice จะถึงเส้นเทียจะ opinion เทีย especially จะต้องเรียนนักศึกษาเลยตัวโมกัดเราเทียเราไปเดี๋ยวเราจะกิจสายอยู่กันกุศลที่ขอเขาเหลือจะที่เรารอติมิกาแล้วลูกมูชีมงพัฒนาเราอ้วนนะยกขอรอดชับเราไปจะตุ้นใส่รวกันต่อเขาได้เฉยไทยเคียนเตาปอยเตียเฉยน้อยเฉยรอดชับเราวันนี้อยู่ว่า history จะไม่จบนักศึกษาเทียไปจะตุ้นใส่รวกันจะชิกันต่อเทียชิตาลินเดลีคอยย่อเหลือสักกี่สานะเรื่องการเราควบเทียจะไปจะขอนอนนึงย่อขอป้าเตาไปจะตุ้นใส่รวนเตาเห็นปีหน้าบางคนอายุเพิ่มให้1 ปี20 กว่าปีเมื่อวานถ้าไปให้คนอยู่นะกลับไม่ได้ย้อนจะเก็บไว้รอชมรอได้ระยะต้นเต้เราอยู่ในช่วงเก็บไปเชื่อเดินย้อนจากนั้นเราตรงแต่นอจะเราใช้ไปยาวหุ่นยกแล้วนอต่อการตัวเสด็จตัวน้อสุดเดียเลยจะชื่นเดลูกของHmong Development Foundation จะตัวกู้เธอปืนจ่าไทยชาวลียงใจหยุดตัวเสกหมดตัวเดลูกจอมงมุนเบหูเดียรอน้ำซุ่มยอดโหที่จะไทยรู้รอน้ำซุ่มหน่อยยอดเด่นจุนเดลุ่นดงเชียงใหม่มวยชิงจ่าลินเดอร์โปรเจกต์เฟงจ่าเชมูโดชันฮุปงจอเนจิกตินจ่ายอดจุนเดลุ่นรอน้ำซุ่มหน่อต้องมัวเกจใจต่อเฉดอย่าจงเชี่ยมพอพระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและก็คณะพี่น้องม้งมาจากอเมริกานะครับบุญพิษม้งพัฒนาที่ได้มาในวันนี้นะครับมาแจกผ้าห่มและก็มาเยี่ยมเยือนบ้านของเรานะครับในช่วงนี้
นะท่านเดินทางมาเหนื่อยๆเนาะสักพักหนึ่งนะฮะจะทานน้ำเดี๋ยวจะมีการแสดงของเด็กๆในการต้อนรับคณะทางชุมชนนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านเสียสละเวลานะครับมาเยี่ยมเยียนบ้านของเรานะครับบ้านของเรานี่ชื่อบ้านน้ำซุ้มแต่ชินาเลยจึงตัดต่อไว้คอว่าเช่นให้จอจันทร์ฟอนเนี่ยตัวต่อนอโดในพลชาวลิเทียว่านึกจึงใช้อีเปตอนได้นอยมัวจะเช่นสิจนที่เรากูจะในมัวจีจอเนี่ยสิ่งที่จะย่อยส่วนน่ะใช่เลยฮะสาลิจ่าตัวนู้นอที่ยังนู้ชิเซงโตเสด็จเทียนู้นลูกคนเช่นตรงนี้นอในก็ปวดตรงเสียเทียตรงเสียช่างเปลือกในตัวจะไม่จอนะเพราะว่าจิมเล่นติดตัวไม่ตัวอีโจอีให้จะเกี่ยวว่าแต่เช่นตรงนี้นอย้อนเดือดรู้จอในยิ่งมั่วตรงนี้นอหล่อที่หล่อลูกนอจะเธอรู้สึกรู้ถ้ารู้เสียเพราะว่าประตูจุดตัวลอยนะประตูไม่เช่นไหนอ๋อโอเคอย่าลืมนู้นเรากูเต้นหล่อที่เกิดได้ปะตรงเสียช่างเปลือกย้อนดูตอนเลยเดี๋ยวน้อยยี่ตัวเพิ่งยืนรอไม่หัวยีอ่ะอย่ากูอย่ายีจ้าย้อนเดี๋ยวรู้รอน้ำซุ้มเดี๋ยวนอเดี๋ยวรู้แสงจังหวัดเชียงใหม่นู้นน้อยยี่นู้อุลีถ้าให้เต้นเที่ยอุลีมองให้ยี่นู้ชื่อเส้นแห่งย้อนตัวเดี๋ยวรู้รอนอสายจ่าซื้อซาแต่ไปมองนออีกสิ่งหนึ่งเราจะตันนอเทมไว้ตัวนอไหลตัวจื้อเลยฮัตตาตัวพลเอกชูฤทธิ์ยงใจยุทธเนื้อเตาหมดสุเกปังหลุดชนเดี๋ยวไปรู้รอเท่านู้นนออย่างนู้นรองคือสวนสดใจคือนู้นนอเลยแต่เนื้อเตาหม้อเตะปากวอลหยอคอมพลีเตะไฟจะหลุดตัวไปมองให้กำลังใจจะไปมองฮัตตานู้นนอไปหาจิตช่วยตัวถ้อยจ่อจิสังสูหาสังปังสุไปหาหมดสุเกรู้จะไปมืออย่างต่อเน่ให้สรุปของHmong Development Foundation เราได้จำรายการรอมั่วเกลป้าโดยจะเด็ดสิกตินใจเนี่ยเรารู้ได้จะท้ายนอนเลยนู่นนอยอย่างนู้นขี้เที่ยวเขียตัวเตี้ยแต่มั่วเจ๋งเลยคนนั้นเองก็ผมไม่เราลูกเขียโดยจะเด็ดสิกตินใจเฉยๆเตี้ยกูทราบเตี้ยเดี๋ยวรู้ที่เชยมีการรู้จนเดี๋ยวรู้ก็Hmongเดี๋ยวที่เชยมีการตัดสินนอกเกียร์เลยตอหลบป้าตอเดี๋ยวไปรู้รอนอมั่วรู้แทงเดเที่ยป้าว่ารู้หลังคาแต่เกินรู้จริงเดี๋ยวเกิดไปปอดเดี๋ยวคนนอเที่ยหาสุเกป้ารู้จนตอนเดาขอคือหาเจียงอ้วนสีจุยันตอนเดรู้จนเตรู้ที่หาจนเดี๋ยวรู้นอซึ่งเดี๋ยวหัวเตจะไทยเราทั่วอย่างมงก็ยังเป็นจงแต่ยอดไปนอกเข้าจอเลยสร้างสอจไปแต่ไปยอป้าตอลิจ่าเราเดี๋ยวไปรู้มูในที่ไปหาเจียงปั้นสีจุยันตอนเดก็ผมไม่เรารู้ให้โดยจอเนี่ยสิกติใจเนี่ยโดยได้แชมป์อเมริกาฟ้ากีที่รู้ได้จะให้จอเกชิป้าหลอนเดี๋ยวลูกของHmong Development Foundation รอโดยได้จะไทยเนาะกูสาเหตุเขานอย่างนี้เขาหอบเพี้ยเกิดไปขวดตอหลุดต่อไปชงเดี๋ยวนอสาเหตุเขานรู้จัวจ่อคือตีมงยอดตันทอลูกกันดูนอจนโดนตอลูกได้เชอจนไม่ตะเป้าแต่ตาชินนอไปเมื่อสุกป้าเดี๋ยวลูกของHmongแล้วจะตานอเลยเขานอย่างเขาเกิดไปว่าเทียบไปเจ๋งว่าเก๋หวังไม่เราจะถอต่อใจในหล่นป้าเปเทียไอ้เป๊กมงเทียเลยว่าอีจ่อว่าอีตูมุจ่อจุยันต่อเด้เกมมุใช้จอเนี่ยสิกตินจ่ายเนี่ยตัวลูกจะน้ำซุ่มเนี่ยตัวนอจะมุ่งไม่เจ้าของผู้โดยจะเนี่ยสิกตินจ่ายเสด็จเนี่ยตัวลูกจะนอน้องไปทางโน้นไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นเราคุณนายว่าเนี่ยว่ายอตัวหรือเท่าจอนเดี๋ยวลูกของHmong Development Foundation ยอดที่อเมริกานู่นลูกหอบเพียรเราจอเลยสาริจ่าเซ่กูปอตรงนี้เขานายกตัวกูรู้สึกเบื่อบันใจหังได้กูปอเดียวว่าเป็นจันทร์สิกิงจาแล้วต่อหังให้จะเกเราเชิญการที่เราป้าแล้วเดี๋ยวเขานกูรู้สึกยาตาเป็นรอมาว่าเป็นจีเราป้าที่ซึ่งก็สิเรานายถ้าเราว่าเป็นหูตันเราเชื่อตัวที่เจ้าจันทร์จะจีตัวชัวแล้วกูปอเดียวเป็นจันทร์สิกิงจาเนี่ยถ้ามันกัดเต้เป็นมั่วเขาเราจะเราใช้เป็นตัวเชิญการเป็นจะคือที่เราจามงเนี่ยตัวไทยเต้เนาะที่หรือที่จะเดียวเราจังมั่วคำต้องการหังนะเราจังต่อไปหังแม้แต่เป็นมั่วอีหลังอีเดียป่าสิเราหนึ่งจังดาวชาเนี่ยเจ้าเราเลยเดี๋ยวเขานายเลยปอที่เป็นมั่วจะเกิดรู้เทียบเลยยงเชื่อเขาเป็นตะการเราใช้เลยว่าจังนึงจะจ่ายเงินตะการเราเนี่ยพอตาว่าสิริในมั่วของนู้นจะมีตะการเราจึงต่อละมูใจขนมจงเลยแล้วกูจงเชื่อเกินกูเทียเปลี่ยนมิจิจอที่นู้นในเจ้าของวางการตัวปูโดรู้จักนะยังมั่วได้ชีได้ชีเนี่ยตัวนู้นมาเป็นมั่วจิตชาตินอนะมั่วป่าวป่าปัวนะที่เราจะเรา
จะจำมียาวจะเป็นมุขนมตัวเราตัวเขาจะจำมียาวเราแล้วกูต่ออีกที่ไหนที่ซีจะอยากของว่ารอจะมั่วจังหรือจะซีเขาจำมีจะเป็นสากลตั้งตัวเชื่อมั่วเกี่ยวกับเชื่อตัวเขาจะจำมียาวนะนู่นเป็นเจ้ามันยังไม่有但是ตอนนั้น要เป็นจะ future leader จะเป็นป้าเลยเป็นจูเลยลูกเชี่ยลูกจีเป็นมั่วต่อเลยลูกเชี่ยลูกจีเขาเนาะเขาเลยบอกจะเป็นโอ้ยเขาโรมาโรเลย小辈จะเลยที่ตะการเราลู่เลยจังนั้นเขาเนาะเขาเป็นจักรยานบอลชัวนั่นวงไว้เราลงโอ้โหโดยจอเนี่ยสิกิตินจาโดยสปอร์ตจะยอดโดยที่อเมริกากูสักก็เป็นตอนนี้สิกินจาจีหายอเมริกาซื้อเนี่ยชัวลูกได้เชื่อว่ามั่งนะกูสักก็ในมั่วเขาเราใช้ในสายเดียเขาเป็นอวลินาหนุ่ยจงลิจาเราจะคุ้นหายตัวเนี่ยแต่นู่นเราลงเชื่อหันมาอย่าเป็นอวดเตาเป็นจะมั่วไม่ซื้อเราป้าตัวเหลืองเตาน่ะย้อนเลยจะ$1到一路里，这边啊莫阿伯车都蒙一段咁嘅，这边把阿伯车到一里，看到古啥的要把到北京人蒙那莫啊地行里，就要个啥的$1呢，要被用走一帮拍摄是啦，一路是被把到单头就蒙一啲钱啊，天路啲钱呢。但是呢จะไม่อยู่นะเลยจะตัดต่อว่า有冇เล่นเที่ยวนะ有冇มั่ว有冇ใจ complete ที่จะเราสิในปอดอีลิงต่ออีเดียวป่าเลยจะเรียกกูเจ้าในหมู่ดอลลาร์ชิตาจอดรถกินเราใช้โรงเรียนจ้าจอดนั่นนะเผานู่นนั่นก็ต่อได้เชียก็ได้ใจชอปวดตรงเสียเที่ยตรงซาช่างเปล่ามาจะมาอย่างจะเบาเตาเลยเพราะว่าเป็นยอดที่ชนะเป็นแบบตอนนี้เป็นเธอของเก็บปอดแจกใจจะไปนะจนเราเท่ๆรอแล้วตัวนี้นอนตรงไหนพี่ยอมมาก็ไปฮูลิจ้าผมไปฮูนั่นเนี่ยหัวสังจังหนัวจงเสียตอนจีก่อนนะจงเสียไม่ใจจะไปรอจงเสียอย่างนั้นจะต่อไม่ยอมขึ้นเอาคือเขากดต้องดอกแต่เขาน้อยไม่หาอะไรจากการตัวแจกจะไปลินเดน่าว่าจอที่นี่จงเสียตัวก็ได้ก็เจนเองนะตอนนี้น้องๆนะลินแถวไปอะไรนะครับไปเอาขนมไปขนมเหรอคิดว่าจะได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับไม่รู้เหรอโอเคโชคดีนะครับเล่นเอาขนมค่ะเอาขนมเหรอคิดว่าจะได้เยอะหรือเปล่าเยอะค่ะเยอะเหรอเมื่อตัวเนี่ยไทยมุลไปโฮเดียวิยาดีสุดาวงยาฮิตัวเนี่ยไทยโอมุลเชเดอร์โปป้าจะเชนโมเนี่ยตัวจะไทยเครื่องเกาหลีเทียยาฮิตัวป้าตัวเด็กป้ายอดตัวลูกจอน้ำส้มเนี่ยตัวโรนอเทียวันนี้คือได้มาช่วยเหลือคนชาวม้งอยู่ทางนี้เยอะเลยอยากให้บอกว่าการช่วยเหลือครั้งนี้มีอะไรกันบ้างครับคือได้เตรียมผ้าห่มนะคะต้องขอประทานโทษนิดหนึ่งนะก็ต้องขอสวัสดีบรรดาพี่น้องชาวม้งทั่วโลกและทั้งในประเทศไทยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเรียกป้าดีกว่านะเขาเรียกป้าตุ๋ยว่าถึงแม้ป้าตุ๋ยเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนม้งแต่ก็มีความรักความผูกพันกับชาวม้งที่อยู่ในทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะคะเพราะยังไงก็ตามชาวม้งเนี่ยจะมีความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็มีความรักสามัคคีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเคยรู้ว่าจากคุณวินเนี่ยนะคะเราก็เป็นเพื่อนของคุณวินแล้วก็รู้จักยีมั่งเขาก็บอกว่าพอมีงานอะไรเกี่ยวกับม้งตั้งแต่มาอยู่ตรงไหนเขาก็จะบอกนั้นก็จะส่งของมาบ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยได้มาสัมผัสเองปีนี้ก็เป็นที่มาสัมผัสเองรู้สึกจะเป็น2 ครั้งแล้วนะคะเพราะนั้นของที่มาวันนี้เนี่ยเพิ่งทราบไม่ได้วันเดียวเมื่อเช้าวันนี้มันก็เลยจัดการคือ1ก็เอาผ้าห่มมาให้แล้วก็นอกจากผ้าห่มของที่ป้าเอามาให้แล้วก็ยังมีผ้าห่มของปตทเขาให้มาบ้างแล้วก็มีขนมสารพัดขนมนะคะ7 อย่าง 8 อย่างแล้วก็มีสตังค์ใส่ซองให้เด็กที่เรียนหนังสือชั้นประถมนะแล้วก็มีเงินให้กับนักศึกษาทำกิจกรรมเด็กชาวม้งที่เป็นนักศึกษาแล้วก็มอบเงินให้กับกลุ่มแม่บ้านที่จะมีปีใหม่ม้งนะคะก็ปีต่อไปก็คงจะขึ้นมาดูแลอีกนะคะก็ต้องวันนี้ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าก็เพิ่งทราบแล้วก็เพิ่งบินกลับมาก็แล้วก็วันนี้ก็มาทำแบบนี้ก็มีความรู้สึกว่ารู้แล้วล่ะว่ามีพี่น้องชาวม้งมีขนาดไหนแล้วก็ปีต่อไปเราก็จะดูแลกันไปนะแล้วก็ในโอกาสนี้ก็เนื่องในวันคล้าย
ปีใหม่ของชาวมงก็ขอกล้าพนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวมงที่รักทุกคนนะคะแล้วก็ที่นับถือก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นหรืออะไรนั้นก็แล้วแต่ก็ขอให้คุ้มครองพี่น้องชาวมงทุกคนทั้งอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศมีความสุขความเจริญมีสุขภาพภายในสมบูรณ์และข้อสำคัญนะเราอยากจะให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่เนี่ยขอให้รักในหลวงรักราชวงศ์ให้มากที่สุดรักแผ่นดินไทยให้มากที่สุดนะคะค่ะขอบคุณสวัสดีครับครับสวัสดีครับวันนี้ดีใจที่สุดนะที่ได้มาเจอท่านแล้ววันนี้เราก็มาถึงบ้านม้งทางนี้ท่านคิดยังไงบ้างครับผมก็ที่นี่นะที่นี่ผมเพิ่งเคยขึ้นมาส่วนมากผมจะทำแถวเชียงรายมากกว่าเพราะมีโครงการที่จะทำถวายสมเด็จย่าอยู่ด้วยเรียกโครงการพัฒนาโดยตรงผมเคยได้ยินการพัฒนาพี่น้องมงแล้วก็พี่น้องอื่นๆที่อาศัยอยู่บนที่สูงเนี่ยนะเราได้พยายามทำกันมากเลยเพื่อจะให้เกิดความผาสุกเกิดอยู่ดีกินดีมีความเป็นคนไทยที่สมบูรณ์แต่มันก็ยังมีปัญหาหลายอย่างวันนี้เรามันเยี่ยมเนี่ยเราได้ยินพี่น้องได้พูดถึงว่าแม้กระทั่งเรื่องการขอเป็นสัญชาติไทยถ้าที่เงื่อนไขต่างๆก็สมบูรณ์หมดแล้วอะไรหมดแล้วทำไมยังไม่ได้ความจริงเขาฝากผมไปหลายทีเรื่องนี้เราก็พยายามเร่งทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝ่ายปกครองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะต้องฝากหน่อยเพราะว่าพี่น้องเนี่ยได้ทำภารกิจทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อพี่น้องคนไทยเพื่อประเทศไทยมากับเราเมื่อสัก20-30 ปีก่อนเหนื่อยยากเสียหายเยอะมีพี่น้องที่น่ารักเสียชีวิตไปเยอะเขายังยืนหยัดอยู่เหมือนทุกอย่างมาเหมือนกับพวกเราเนี่ยจะมาจากที่ไหนหรืออยู่ยังไงเขาคือคนไทยเพราะเขาให้ความรักให้ความจริงใจต่อประเทศไทยเราแล้วสิ่งนี้นะที่ผมอยากจะให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องซึ่งความจริงมันมีกฎเกณฑ์หลักการอยู่แล้วช่วยเร่งหน่อยเถอะช่วยเร่งให้เขามีความสุขจากการที่เขาได้อยู่เมืองไทยนี่อย่างสมเกียรติด้วยนะฮะครับพูดถึงมูลนิธิม่วงพัฒนาที่มาจากประเทศอเมริกาแล้วเขาก็มีโครงการมาช่วยเหลือหมู่บ้านแบบนี้ท่านคิดยังไงบ้างครับนั่นคือสิ่งที่เรามุ่งหวังมานานแล้วนะท่านประธานที่ทำหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการพัฒนาหรือเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อจะมาให้การช่วยเหลือท่านเอาใจใส่เรื่องพวกนี้อย่างดีมากซึ่งเป็นสิ่งที่เราขาดอยู่แต่เดิมไม่มีองค์กรของพี่น้องอย่างแท้จริงมาบัดนี้ในองค์กรนี้นอกจากเป็นองค์กรที่ให้การช่วยเหลือเหมือนกับองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรต่างๆซึ่งโอเคแน่นอนก็เราก็ต้องมุ่งมาที่พี่น้องเป็นหลักพี่น้องมงของเราเป็นหลักก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องคือองค์กรที่มีความรับผิดชอบหลักช่วยพี่น้องเมื่อพี่น้องต่างคนต่างติดต่อขาดเอกภาพขาดแนวทางปฏิบัติการชี้แจงที่เหมาะสมให้กับข้าราชการหรือว่าผู้ที่มีความรับผิดชอบซึ่งเป็นคนไทยอยู่เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เรามุ่งหวังว่าทุกอย่างต่อไปนี้คงจะเดินงานไปด้วยความเรียบร้อยทุกอย่างครับก่อนที่เราจะจากกันงานเป็นแบบนี้ก็เป็นงานที่ใหม่ที่ชุมชนมงที่อยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะอยู่ที่ประเทศอเมริกาอยากให้ท่านส่องความไปถึงพวกพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะว่าโครงการแบบนี้จะดีไปแบบไหนที่ช่วยได้ประชาชนอย่างเช่นเป็นชาวมงของเราผมว่าพี่น้องมงทุกคนที่อยู่เมืองนอกไม่ใช่เฉพาะอยู่สหรัฐเฉยๆนะอยู่ทุกแห่งในโลกเนี่ยคิดถึงประเทศไทยคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนของพี่น้องมงก็คือเมืองไทยเลยนี่เองเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากกลับพูดถึงที่สุดนะวันนี้อาจจะยังกลับไม่ได้เพราะมีภาระติดพันมีงานการที่จะต้องสร้างสรรค์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ยากไร้ยากจนที่ยังอยู่ในประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยยังมีอีกนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมากการทำงานของพวกเราผมคิดว่าก็จะสะดวกขึ้นไม่ได้ติดต่อเป็นบุคคลนะติดต่อเป็นหน่วยซึ่งท่านจะควบคุมแนวทางนโยบายทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปด้วยความเรียบร้อยไปในแนวทางเดียวกันก็อยากจะขอให้พี่น้องมงทุกคนที่อยู่ต่างประเทศโปรดสบายใจได้นะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรเรียนให้ทางกรรมการเรียนให้ท่านประธานของมูลนิธิมงพัฒนานี้ให้ได้รับทราบจะได้แก้ไขให้ท่านได้โดยเร็วพวกผมเองโดยเฉพาะผมเองซึ่งก็มีความใกล้ชิดกับพี่น้องมงมากก็จะได้หมดห่วงไปด้วยเหมือนกัน
มื่อกี้ก็ยังพูดกับท่านประธานอยู่เป็นสิ่งที่ดีมากที่ท่านคิดอันนี้ตั้งอันนี้ขึ้นมาช้าไปนิดไม่เป็นไรตอนนี้ช้าไปนิดไม่เป็นไรยังมีเวลาที่จะสร้างสรรค์ได้อีกนานแล้วนโยบายของท่านที่จะทำงานกับมูลนิธิพัฒนาของมงสำคนที่มาจากประเทศอเมริกาเมื่อไหร่ที่จะเริ่มต้นแล้วก็คิดว่าจะเริ่มต้นไปแล้วเลยว่าอย่างเมื่อไหร่ที่จะเริ่มต้นไปล่ะครับผมคิดว่าวันนี้เป็นการเป็นครั้งแรกเลยนะขนาดครั้งแรกนี้ยังเริ่มต้นไปเยอะเลยครับผมเพราะเราได้คุยกันเราได้อะไรท่านวันนี้ท่านประธานก็ดีหรือท่านกรรมการของมูลนิธิได้ทราบว่าวันนี้เนี่ยยุทธศาสตร์ของไทยยุทธศาสตร์ของชาติไทยเป็นไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์ของพวกเราไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์ของพี่น้องที่อาศัยเฉพาะที่สูงในเขตภาคเหนือนี่เท่านั้นแต่เป็นยุทธศาสตร์ของชาติเพราะความสัมพันธ์ในเรื่องความเจริญในเรื่องการปฏิบัติการของพี่น้องมงในพื้นที่นี้จะมีผลต่อพี่น้องที่อยู่ภาคกลางจะมีผลต่อพี่น้องที่อยู่ตอนภาคใต้มันเกี่ยวพันกันหมดเราเรียกยุทธศาสตร์รวมอันนี้ว่าจากภูผาผ่านทุ่งนาสู่ท้องนาทีนั่นคือเราทำงานจะเอาความเจริญที่ต้องเกิดจากข้างบนเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ผ่านลงไปข้างล่างลดปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้นภารกิจทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่พี่น้องมุ่งจะมาช่วยเราอีกช่วยอีกแล้วแต่ก่อนนี้ช่วยด้วยกำลังตอนนี้ช่วยด้วยการพัฒนาคือการปลูกต้นไม้การสร้างป่าบนที่สูงเขา11จังหวัดภาคเหนือให้ได้มีปัญหาอะไรที่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้การสร้างป่าหรือสร้างสิ่งแวดล้อมในภาคเหนือไม่สำเร็จพี่น้องจะแก้ไขกันและทำให้สำเร็จเราทำได้เพราะเรามีคนรับผิดชอบ24ชั่วโมง365วันไม่เหมือนสมัยก่อนนี้หน่วยนี้อยากจะมาปลูกมาปลูกพอไปแล้วหายอีกแล้วไอ้ต้นไม้ที่ปลูกหายหมดหน่วยนี้มามันได้เฉพาะการแสดงเฉยๆวันนี้เราต้องลงไปให้ลึกลงมาถึงการปฏิบัติจริงเพื่อสร้างความสุขเพื่อให้พี่น้องได้มีความรับผิดชอบต่อขั้นตอนของยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือขั้นตอนเริ่มแรกเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าใจในเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราต้องท่านมีความรับผิดชอบท่านรู้ไม่ใช่เราต้องคอยดูแลพี่น้องอะไรต่างอดทนกันมากพี่น้องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามีความประทับใจมากอย่าลืมนะฮะพี่น้องคนไทยเราอย่าลืมพี่น้องมงได้เสียสละให้กับเรามหาศาลเกินกว่าที่พวกท่านจะเข้าใจได้ซ้ำกว่าจะมาถึงวันนี้ผมว่าเรามีความรักและผูกพันกันดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเดินไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะอย่างนี้โดยคณะกรรมการหรือโดยองค์กรจัดตั้งมงพัฒนาของพวกเราเนี่ยวันนี้ต่อการทำมุกของผู้โดยจะเนี่ยสิกตินจามงยอดดนุรจอนำซุ่มนอตาเหล่าตัวกู้ไทยเปิดจาไทยชาวลิยงใจหยุดตัวโดยจะชื่นเดลูกของHmong Development Foundationตัวเชื่อเกมุใช้มงจะเตยยอดโดชจงเกมุใช้มงเตยยอดโดโรนอยากยุดจุมุกปอเทียบปอมัวตัวลูกจีละป้าช่อเตียโยลิจ่าเทป้าตบมงยอดดนุรจอนำซุ่มนอมุนจีโดยยาตอนได้อีจนสิกตินจาเทียจุพยมอชสุนสตูแต่ชินาเป็นยอต่อไปชอิลุจงวันยอดตัวในลุจอน้ำซุ่มยอดตัวชาหกเจ้าว่าในพลเชฟลิตตัวชัวมงจะเตยยอดตัวชนสลินดักกันในปอดเลยจนต่อหน่วยยาชัวเดียถ้าจะนออ่านดอมบริจาเทียมงจะเตยวันยอดตัวชนในห้องมอได้ชีเทได้จีต่อการถอดตัวมุใช้จอนเดลุจอน้ำซุ่มนอเลยจอชื่นเดลุของHmong Development Foundationจอดกู้ไทยปิจาไทยจะวิยงชัยหยุดตลอดน้อยอีโปรโมโอเกยอดตัวในหัวแต่ไทยอีเจนึงวันเดียกู้ไทยปิจาไทยจะวิยงชัยหยุดยอดตัวเสกดักละมุนตรงตรงบางก็เขาได้จะไทยเลยช่วงมุ่งสสื่อเกตมุ่งสสื่อสอดตรงเดิมของHmong Development Foundation รู้จงเกชิตายอดตัวรุ่นตรงเชียงใหม่เขาได้จะไทยตัวลูกก็ลินตุนุติโตชงสิกบเปล่าหล่อสาวลินเอาซื้อเป็นมาชินจิดัว